We glad plenty for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Pidgin News Debate for Saturday, number many day? Number 21 day for inside number 7 moon. For inside tori for this afternoon, we go turn back for thing dem wey happen for inside the week. Sabi say week wey just finish, we be get accident dem wey dem be pass for we road. We go talk chapter too for sick for cholera wey dem talk say e don enter too for Douala, even as wey plenty people dem dey sort of deny say e never pass. But we go talk chapter for dirty wey e dey for Douala, and na so too we go take wuna, we go talk chapter for election. Sabi say na inside the week sef wey we just finish wey last people dem for go give their name dem, dey give their name for chapter for vote. We dey so so talk at least 28 people dem dey wey dey be give dem their name dem for vote for inside we country. Inside that 28 name dem, 22 dey get party dem wey dem go be for their back, six dey get people dem wey na dem sef sef dem go turn up. E mean say dem no get party. And sabi say inside the list we get two woman dem and one man of God. For the first time, man of God dey enter for inside chapter for get new person for inside we country. All the tori dem so, we go put am with other small small tori dem wey wuna go discover. Sabi say for Pidgin News Debate for Saturday, na time wey we don leave am say make wuna sef sef for outside join we, we talk am. No be na only ambassador sef sef go knack the tori. For seka that one, we stranger dem for this afternoon. Dr. Ibrahim, good afternoon for you, and I wan say thank you plenty. You comot na right for that side for Edea for come meet up we for this side for Douala. Thank you very much, Mr. Ambassador. You're welcome. All right. Another person wey we bring yi this afternoon na Oga Adamu. Me, I go call yi na Adamu. Yi name na Adamu Hashimu. Oga Adamu, good afternoon, and thank you for your time. Thank you, Oga Ambassador. Thank you too for inviting me. All right, I sabi say you like teacher, plenty result dem, dem don already comot for exam dem wuna write am. How you see the result dem for, like teacher eye, how you see the result dem? Yeah, at least this year the result be very good. At least the common entrance be good, first school leaving too be very good. But we see the way na GCE now. All right, but we sabi say week wey just pass, GCE probatoire technique result e be comot. Yes. GCE probatoire technique, I dey so so insist because some people dem dey hear tori plenty. Dem go talk small time say ambassador don talk say GCE don comot, GCE never comot. Na probatoire wey na so so GCE dey look at am, result be comot the week wey just finish. Now, make we enter for tori for this afternoon. We go take wuna first, we talk palava for accident, country people dem. First one na this accident wey be happen for that side for entrance for Bangangté, country people dem. This accident wey happen for place wey dem call am say Bangangté, na motor wey e carry cement, e tumble side as wey e be dey enter for inside Bangangté, country people dem. According to the tori wey e enter for we ear, wey we people dem for Bangangté dem talk am, dem say the motor, man wey be dey drive motor, e brakes e craze, and e be dey go down for hill. Na for seka that one wey e sef sef e find the motor and the cement wey be wan go give am for business people dem for that side of Bangangté for make their business on top. Na for there wey the cement sef sef e throway, motor sef sef e throway. And for the accident, dem be dey dem three wey dem be shidon for inside that motor. One person dey wey e comot, e no be get plenty cut dem for yi skin, but one other person dey wey e die for seka this accident wey happen. Another person too dey wey e dey for hospital wey sef sef e be hear bad for seka this accident. Sabi say the one wey no be get cut, we be go meet up yi for hospital for that side so for Bangangté District Hospital. Na so too the person too wey die, e be shidon for inside place wey dem dey call am say wetin, Bangangté District Mortuary. Na for there wey dem go put yi for this palava. Another accident wey we go talk this afternoon, we go join all the two accident dem, we talk am one time. Na this other accident wey happen for road for Yaoundé. Na for some place wey dem dey call am say Tikong. Yes, na for there for Tikong. Na some of the people dem that wey dem be get wound. This place e dey na for inside Mbankomo subdivision for Mefou and Afamba division for Centre Region. Na for there wey dey so motor for Guarantee, according to report wey Minister for Transport e comot am, the motor first, driver man e be dey run with plenty speed wey road e dey kenekene. Na for there wey the motor sef sef e tumble side e fall. The report for minister talk say na one person e die, even as wey other people dem be don dey report say na five people dem dey die. Inside that so so report for minister for Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe, e talk say two people dem dey wey dem get wound. And sabi say minister, after wey this accident happen, e be go back, e be go for Tikong, for that side so for Mbalmayo, for go see wetin wey happen. And e blame the accident too na for the wowo state for motor wey e be dey carry people dem, and e dey talk say make people dem say dem dey look out their motor dem before dem send am for road. So according to report for minister wey we give wuna, one person e die and two people dem, dem get wound. Now, Oga Ibrahim, na our road dem. When we see all the thing dem dey happen, all the accident wey don happen, apart from the guarantee own, dem try for tell we, guarantee own, dem dey tell we say na mistake for driver wey e be dey run with plenty speed, road dey kenekene, and motor sef sef no be dey for better condition. No blame e no dey say the road e be wowo. Now, when we hear all the accident dem, that one for Bangangté, brakes, you feel say we sef sef wey we get motor dem, we dey really look out we sef? Thank you very much, Ambassador. Wetin wey I fit talk start from that accident for Bangangté. You know say first of all, we no get road. Na the first thing that wey dey. Second again, the business people dem too, dem no dey even give times for the driver dem say make dem rest. Tiredness too, e dey count for inside too. Number three be say overload. And we get wetin wey dem call say péage. And toll gate. Toll gate. When you dey come reach for there now, stop na toll gate wey dem dey go on top, wey motor dey climb on top. Speed brake. No, na speed brake. You mean place wey dem dey weigh your weight? Wey dem weigh the motor for see the weight of the load. How many wey driver don, whether e be correspondent say motor fit go. As we get am for weigh station, we get am for there. And when you come reach for there, time wey dem don go give their thing, nobody dey pass. Dem check that one for know whether na risk, na life for people wey dem dey leave am so, say make dem go die. Because if I dey see this kind of accident so, you look the load wey the motor don carry am, you see say e be don already pass the number of load wey e be get for carry am. Number second be say, the driver too, if you look am fine, that mean say the driver be over tire. And when driver talk say e over tire, one year, hear say dem go give mise à pied, wey e no be good. Na the reason that wey you dey see all this accident. Then go for the one from Mbankomo. The one from Mbankomo, no na for talk again, na bad road. No na say either the motor be speed or all this and that. And then I get confidence for this we Minister of Transport, because na person wey dey really work very seriously. Na time wey e be dey for basic education or secondary. You see how all thing be change. After wey dem be so, dem don send am for transport. I get confidence for yi because if e be na some different minister give the report, I for talk say na lie. But this one, if e don give the report, e no go make second e go down for field. And na some person wey dey work very good. You find say when person work fine, dem congratulate yi say that man dey work fine. Just immediately as the accident be happen, e be just dey for there. Yeah, so we congratulate you, and we congratulate Minister Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe. But sabi say the other accident wey be happen for that side for Bafia, for inside, e so so for Yaoundé, wey 31 people dem die. Sotey now, we never hear say some person don visit the place. Well, sometimes that one wan be na true. You know say e no fit be good for all thing, but e no fit be good for all thing. E no fit be 100% for good. At least sometimes that one be wey e be dey for some mission for some other place. E no be na say I like yi, but the way e dey work, but I appreciate the way wey e dey work. But this accident for Guarantee na bad road. The road from Yaoundé to Douala na road wey when you dey enter for inside motor, you go reach for inside your house, you say, "Papa God wey dey for up," you talk say, "Alhamdulillah." Na mean say God dey. Because that particular road, when you dey for inside, you wan enter for inside motor, leave your testimony one time for inside your house before you comot, because na road wey when you come reach go back, that mean say you talk say, "Alhamdulillah." So na very bad road. I no know wetin wey government dey work. Anytime dem talk say all this and that, money dey enter. For take the money work road for there, e better make dem take the road money go open their account for there for one man country, begin pack the money, open bulb, make bulb begin hot money for nothing. Wey if dem be take am come fix the road for there, e for be fine. All right, Oga Adamu. Yes. These two accident dem wey dey happen, if we get for go through through inside the accident, look inside well, dem dey blame all the accident na on top we sef sef. E mean say ngomna no get blame. One dey talk say na brakes for motor. Other one, dem dey try for tell we say na for seka motor wey be dey overrun plenty and wetin again, motor too e no be dey for correct stage. Now, report wey minister comot am, you be hear, you feel say the minister e give na the better report, even as wey tori newspaper dem, dem be give their own say na five people dem die. Okay, you know say for this country, dem dey always get reason. Dem dey always get reason for anything wey happen. But if you look the accident for the west, na for Bangangté. Bangangté accident, dem say na brakes. But dem get this thing wey dem call am say visite technique. Na government install am. People dem wey dem dey work for look the state of the cars, dem no dey do their work well too. So we blame ourselves too for say we no keep we motor for good state. Then we blame the people dem too wey dey suppose for control the motor dem too. Then the one for Mbankomo too, we say na road, no? Road be very bad, and then probably too the driver too will be tired. So na my own point dem I don. No, but report for minister, e no talk whether driver tire. Report for minister dey show say, according to minister, e say driver be dey run with plenty speed. And that day too, rain e be fall plenty, so the road be dey kene kene. Na why that the thing fall, and the motor too no be dey for correct condition before e dey waka. Na the minister e report that one, I dey just put am for the way e talk am for Pidgin. So according to the minister, for me, Mr. Ambassador, I fit talk say for minister yi report, na two things. E mean no talk say rain be dey fall. Rain dey fall wey pass that one, but motor dey go, dem no make accident. Then second again, e dey fall more than that one, but road dey kene kene, motor no dey make accident. But why na only Guarantee that day e make accident? E mean na say the road no fine. Make e no keep that one, make e talk that one true. I know say e dey ever talk thing wey be correct, but make e talk that one true say if you look fine fine, see that hole dem for that road, you go see am say sometimes the motor be dey dodge that hole because as rain too be dey fall, e wan dodge hole for go other side wey na the main road that wey no hole no get for be for inside that, for the road wey we dey there. I think minister na the highest bad road this for Cameroon. The Yaoundé road Douala na the highest bad road wey dey for the Cameroon, and wey na the road that wey e for be na come and see. So make e no go talk say either rain be dey fall heavily, the road be dey kere kere, or motor too. Well, motor be too be get problem, but why dem no be hold the motor? Gendarme dem dey for road, routier dem dey for road. How dem dey call that one? People dem for visite technique. Road safety. Road safety. All dem be dey for road. That mean say dem no be see that motor. And na the thing that we dey talk say this country, that mean say dem don big for wetin wey dem call am say corruption. No, the problem na say dem no even get time for check other things. Other people dem dey so dem no know about the technical part of the motor. Dem dey just control na motor wey dey pass. But the place dey wey dem go control motor state, whether e be correct technically. I think I wan talk. But since, make we talk small, since wey me sef sef I don dey enter for motor dem dey travel go Yaoundé, we never ever see side wey this kind of motor dem dey turn up. Then some person come look under for look other things, say for see whether the motor dey fine, motor no dey fine. The highest thing na say dem check your identity card. Yes. Na all that. Then if small thing dey, dem don pass dem. Na No, if I fit add, Ambassador, na say make dem try bring somebody too wey like a mechanic wey fit be involved for that one, because that one no be their own field, really. At least make dem involve somebody wey know about the technical side of the motor. But normally, that one wey you don talk now say dem dey ever control visite technique. Yeah. Motor dem get for pass for dem, make dem check dem, no? Na normal thing say all these company dem, dem get for begin check all their motor all the times before dem travel. Really. Because if you even dey see the route for the Guarantee, e be, or no, the route of that truck wey fall for Bangangté, e be like say the tyre be don already start say dey tear tear, dey tear tear, dey tear tear for road. All right, we go left accident, we go take wuna talk palava for dirty for inside Douala here. Na thing wey e dey like say e no go fit for finish so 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 quick. As we sabi, dirty for inside Douala na other kind. We be enter for inside which place, we be turn turn for inside Douala here for tell wuna say the dirty e don too much plenty. And for this side for Douala, for seka the dirty, country people dem for that side for Yabong 3, rain wey e fall, water rain, e no be fit for find the road for go. E make business people dem sef sef dem be get for shidon na for inside water for make business. Dirty sef sef don full up for corner road sotey when rain sef sef e troway for ground, man e no fit enter sef for e own side wey e want for fit for go. And people dem dey blame say for seka the kind of careless careless way wey dem dey troway dirty, na for seka why that wey water rain sef sef e no dey fit for enter for e normal road. And sabi say dirty sef sef wey we dey talk am, since this week wey start, according to wetin wey doctor dem for Douala dem don dey talk, at least six case dem for people dem with cholera, dem don notice dem for Douala side here, and all the one dem so for seka the dirty dem wey e dey. Now na thing wey we don dey talk all time, na thing wey we dey talk am all time, and this sick now too wey e don come enter, sabi say dem be first talk am na for Garoua or Maroua side, e comot for Maroua, e enter Yaoundé, Yaoundé e don come Douala. Wusai e go go, man e no sabi. Now, Oga Adamu, chapter for dirty for Douala, I sabi say side sef wey you comot, you don meet up plenty plenty for road before you come. No, na true, Ambassador. This thing for dirty, as the last 1 or 2 years now, the thing don begin spoil, dey go now from bad to worse. Like the past 5, 10 years, I think Douala no be dirty so. So we no know thing wey dey happen with this, the Douala City Council. Na you feel say na Douala City Council get the problem, or na say na people dem sef sef, the company dey wey dey get for carry the dirty? You feel say the company sef sef hand dem don tight? Yeah, the company no dey do the work how wey e be dey do am first time. I no know whether na say dem no dey pay dem well or dem get problem with the people wey dey suppose for pay dem, we no know. But na say dem no dey do their work fine. When you pass for Douala, for almost all quarters now, you dey see heap of dirty. E dey all side, so we dey wonder whether na wetin dey happen. And then we too, our own attitude too be very bad. The way we dey come dump the dirty too, we dey come put, dey come cover road, cover water road. When rain fall, water no dey get way for pass, and then e dey go enter for people their houses dem too. So make council or na urban council, city council, city council, make dem look that other people, that company too wey dey carry dirty, make dem see wetin be the problem, make dem solve am. Dr. Ibrahim, you feel say some magu magu dey for inside the palava? Ambassador, I no know whether you get, if we get image for Bangoulai for look am, you for know say Bangoulai even be more than better this Douala wey we dey talk. And then wetin wey Mr. Adamu don just talk, seeing as government delegate be don come over for this post, I don discuss am say na so edge for dirty dey come up for Douala here. We no fit blame the company no one dem half. If I come for this Equinoxe for here today, I no blame ambassador say e no dey work fine. I go blame na the director wey get this company. Because na yi get the power. When e don see thing wey e no dey waka fine, e get for ask am for ambassador say, why this thing no dey waka fine? If that execam dem no dey work fine, that mean say na the city council dem no dey work fine. Na dem get for comot ask question for the director for that company say, why wuna no dey carry this dirty? Then second again, dem get for throway dirty anyhow? Because if na so that thing dem flop, you want say make dem throway dirty for outside? Make man pack am for yi house, eh? And even God dey, if God no for even dey, say that cholera wey we dey talk so, e for even finish Douala, see dirty. I wan pass for that side for Nyara for dey so, e don flop so come for road. We dey for inside motor, any man dey hold na yi nose. For inside Douala wey we dey hear say Douala. But in those days time wey we dey hear say man dey go Douala, e be like say you dey go na for heaven. But today when you talk say you dey go Douala, e just be like say any man just dey say, "Ish, na mosquito this, na dirty this, na all thing this." See that leaf dem wey dem come sell am. See place wey dem keep am. If man buy am now, e go cook am. You know the kind sick wey e go carry am and all na chop dem. This see place dem wey dem dey sell all that chop dem. Est-ce que na fine work that? If I no know why this we city council dem dey sidon so for inside their house, dey see wetin wey dey pass for inside this Douala. If dem no dey even waka, wey dem get motor for waka see this thing, make dem look Equinoxe. Make dem always give something for wuna because wuna dey do a better work. Because if wuna no be even dey do the work so, sometimes dem go talk say dem no dey see and dem no get that time for waka. But for inside, make dem begin look Equinoxe, see wetin wey dey pass for inside this city. Na bad work that. Na the reason that wey some other people want for really take the country for change, make all this thing make change one time. Now, inside this palava for dirty, I want to ask wuna some one small question. We dey talk this palava seka lucky say you sef you get small sense for inside the doctor work. You feel say na this dirty dem sef sef wey dey help we so for sick, the cholera wey we dey hear, dem dey tell we say na, well, plenty people dem sabi say na dirty water. You feel say dirty sef sef e get big role for play for this sick? E get plenty. When you look am inside, the dirty water, e dey cause plenty thing. Either e dey cause typhoid. For dirty water, e dey cause typhoid. Dirty too dey cause the cholera. Dirty too dey cause mosquito. As you see the dirty so, plenty thing dem sef. No, na only one thing as I don count am for, na just a few one dem that wey I don count am for you. Now, man Damba dey come, Prime Minister, e dey turn turn for Douala Saturday. Now, all the dirty dem so, e dey like say that one no even be anything interest for dem. That one na their pillow for sleep. E no mean no nothing for dem. I no know whether as the wuna image, man Damba dem dey see am, because I be sure say if dem dey see am, I no know wey dem dey talk, because if na say na Prime Minister dey come, you go see say dem go come the very day carry am. So sometimes dem no even carry am, because as e go pass yi one go yi for Bonanjo, after e go see that star go yi back, you go see say e go see wetin for dey. E go go yi back, dem go talk say all thing be correct. Dem go talk say, but you no be hear say Koncho community be talk say zero more, but wey people don die. You no know how the country be. All right, so we go enter for another tori. We go take wuna go for that side. So for Bangangté, cold house, na place wey dem dey keep die people dem. Week 2 wey finish, na palava for confusion for die body. Dem be only get for go dig some mami die body wey dem dey call yi say Ngassam Rosette for that side. So for Bangangté, for village wey dem call am say Fetap, under Bangangté, wey different family too be don come find the mami die body for mortuary. Dem no see am, according to tori wey hospital people dem talk. Dem say na some other family come carry am, and na for seka say dem confuse the two die body dem. So Mami Rosette, wey dem be don bury am for number 7 day for the moon, dem be be forced for go comot the die body for inside hole 6 feet wey dem be don put yi, come give am now for yi true true family. Then the other family too, e carry yi own die body, e go bury am. So na the confusion that wey e happen for that side for Bangangté cold house. Na for this week wey we just finish am. So dem dig mami die body, move am, then dem bury yi back again for that side. Now, Oga Adamu, you feel say this kind time we still so so get for get the kind of problem dem wey dem dey confuse die body? No, I be very surprised. For this time. No, I be very surprised, Oga Ambassador. We suppose for get a very good method for identify things dem. We get all type of, we don develop over this time. We get sellotape wey we fit write something, sellotape on top something. We get thing wey we fit sew am. We get anything. We get this clipping stapler, the machine. You fit write something, stapler on top, like bedsheet. Bedsheet. You wrap the die body dey and write the name. We get these bull markers and so on. So I be very surprised say e dey happen for 2018 for Cameroon. So Now if you say that doctor dem say dem get blame for the thing, say dem no dey look out. No, dem get blame. All man wey dey work for the hospital, from the how we talk, we dey start from the hierarchy. The director for the hospital, e for tell dem say na so wuna for make am for mortuary, na so wuna do am for all sections. Dem get for control very well. Tell dem thing wey dem suppose for do, and then the mortuary attendant too. Na yi suppose for know all that one very well, for tell dem thing wey e suppose for do. Say na when you wan come, e dey write number for the corpse and then give you number too, you hold am. When you wan come back, you present the number and then dem take the other number give you. Okay. Yeah, I feel say all man carry the blame for there. All right. Dr. Ibrahim? Yes, you no fit over blame dem because we dey blame dem because that people wey dey work for mortuary dey pass their time for drink. Because when die body come, if we see the way wey dem make am, for last how many years today, we be lost some brother wey be dey work for Penja, for Mbanga dey. When e be die, e be remain small, we for still confuse. The only thing wey be help we be na say I be mark yi say yi finger be cut. Na time wey dem don move the die body now, dem wan give we a different one. I talk say, no, this man be so, yi finger be cut. We wan go control, we already see say the one wey dem wan give am for yi no be be na yi. But meanwhile for hospital, dem get, as my brother don talk, dem get for write am even for the man yi skin. No talk even for the bedsheet. Also, if you write for the bedsheet, cancel. For the man yi skin, if you write am. Day wey dem wan come now, so dem move am. But that people for mortuary, dem no even permit wuna. You no dey see time wuna wan go put die body for inside mortuary. Dem dey hala, dey bo, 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 all this and that wey no be na so work get for be. We get for still blame the director of the hospital. Make e call that the workers dem for mortuary, talk say when die body don come, wuna take time, wuna identify, write everything wey the family, person wey don come put the die body, make e come stand. Dem write give yi the paper, the number. Say number this, this, this. So dem look some paper, clip am for yi bedsheet. When e don come for the day now for move the die body, e just move na the receipt wey e don get. Dem just look na yi number. Dem move am, e no be hard. But when the one dey come, dem just make anyhow make am. Na the reason that wey dey make you dey see dem dey confuse so. Wey e no be good, wey dem don already go bury some man, dem move am again. This thing don be now na some habit, because all the time, some one be be for a day or so, dem move am go with am right for Bafut, dem go bury am. And wey the die body too be get for go na for some side wey dem call am say Njoglobe. Dem begin for go now, go move down for Bafut, bring am back, move down for Njoglobe, go down for Bamenda. You see all that confusion. So for the end for the day, all man get blame. All man get blame. And if you say which kind of casting go dem fit go give am for the kind of day, because the one na big big confusion and na disgrace. No, na big disgrace, but na government get for all complaint go na for government, because na e get for do the work better. E get all that times for get all that small paper dem, or get that plaque. When man don die, e get for teach that yi people dem wey dem dey work. No be na say how you be my small brother, be big man for the hospital, come begin work for there, but wey you no know the work. Make e bring person wey e know the work, put am for there. When person don die, dem take the number with the receipt, tie am for yi skin or tie am for yi hand. When you just bring the receipt, dem know say na so so receipt number this, dem move the die body give you. This confusion go finish. Okay, we go take wuna go for another tori wey e be shock we, e be make all we hear bad for the week. Na some small pikin for that side so for Eseka side wey this one e happen. Pikin for 11 years wey some other boy e enter chop e soya. According to tori wey enter for we ear for Eseka side, this pikin wey get 11 year, e be dey make business for holiday time, e be dey sell foleri before another boy e see the pikin, e call e talk for e say e wan buy e foleri. Na so e carry e enter for bush, e go chop this pikin e soya. Sotey e be wan almost finish with e. Na this man so e see the pikin na for inside bush wey dem go meet other pikin, wey the pikin e no be even for waka, place wey e see tanap so, na for there wey dem see. And as wey dem see one time, lucky say dem catch even that boy wey e do that work. As we dey talk, Eseka gendarmerie people dem sef sef, dem take the boy, take e go for gendarme place. So na for there now so wey e shidon, e dey drink e small cold water garri for that side. Now we go turn back for ask na the young boy that wey e do that work, wey we just dey show e face, e face just pass, wey we see am so now. Dr. Ibrahim, as wey you dey see that boy face, na the boy that wey e chop that pikin. So yeah, now we wan ask, now we go try for talk small. I no sabi, you feel say holiday time na time for send pikin dem for go make business for road? Small small pikin dem sef, even as wey the pikin don get sense, you feel say na time wey you need for send the pikin dem for outside for go sell something, go do this one, go do this one? Well, Mr. Ambassador, I be sure say no be na only for Kpone dey, because the one wey be pass for this year, e no be too far. For Famous Streets, e be even be some pikin wey, this one even big. I fit even talk say this one big. For some Tukuri woman yi pikin, wey na girl pikin, some boy too, like that age, e be hold that pikin do the same one and the same thing. But I no fit even talk na say during holiday times wey all this thing dey pass, e dey pass all the time. But I only give advice and I only blame mami pikin dem, because pa dey always comot go, e dey find am for mean dem for dey. Make dem begin take care for their pikin very seriously. Then begin hold ear for girls pikin dem, tell am say, if you dey go outside, some man call you say, "Come we go so so place," no go. If you just see say the man dey force you some kind, if you see any kind big man, clear who you cruise say, "This man wan take me for some place." Eh? So one wey we dey be so, because when I dey see edge for this one so, look the distance wey the pikin don go for ride for inside bush with the boy. If no be be say the girl be really like am for go with the boy. But na 11 year pikin, e like am, for me, I dey sound like say e be dey innocent and e be wan sell yi market. No, but if e wan sell yi market, dey take dey go with am ride for inside bush, e dey gree? Ah, if you wan sell, if the boy promise say wan buy all thing, no, but e no be put that thing for yi head. No, but e no put, at least e get for know for yi head say the distance or the place wey e dey go now so, no matter why, ask am for the person say, if you no buy for here, na the reason that why I talk say mami pikin dem get for give advice for their pikin when dem dey go out too for go sell. Say if you person call you say, "Come, we go for inside my house," talk for yi say, "No, if you no want for buy for here, leave me, I go me." Than for talk say, "Come, wuna dey go for inside bush," like say wuna dey go hunting. See the distance for inside bush. Now, you the pikin, you go. We no sabi wetin wey that boy be talk for the girl, for tell say maybe e be get friend dem wey dem dey work for some side wey e be need for buy other thing. We no sabi. But Well, of course, wetin wey dey fit be na true, but the only thing na work for law that wey dem go get for applicate am now. Dem get for show for that boy, and na so e be still happen for some time. And wey e dey ever be so, dem still leave dem, and dem still dey continue all those kind of thing. You find say make dem apply law now for that boy wey the thing wey e don make am for that girl, make e know say make some other one, no be na only for the boy, make some other one dem wey dem dey for behind, make dem know say if dem do so next time, na so e get for happen for dem. Oga Adamu? Yes, Oga Ambassador, you don ask some question. Say na only for holiday wey dem get for send pikin dem outside dem go sell. Na a very difficult situation this wey we dey pass through for this country. You know, we no be at the same level. Some people dem be poor, some one dem be very poor. Some one dem dey wey na woman wey don lost yi husband. Na only na that pikin dem dey struggle for get thing wey dem fit chop. And e no get any choice. E be force for send that pikin dem make dem go sell. But na just see how wey doctor don talk. Make dem sensitize that pikin dem. Make dem advise dem. Make dem tell dem disadvantages. Make dem no go sell for inside man yi house. I get my 12-year-old daughter. I dey pass for road someday. I tell you, I just see inside man yi parlour. I say, "That parlour be very large here." E say, "Papa, you no know how large that parlour dey until you don enter for inside." I say, "So you don enter for that parlour?" So that day I be go for go sell my foulere. E call me. That some boy so call me buy am for inside. I say, "Okay, as from today, you no go still sell that foulere again. And no ever enter man yi house for sell foulere. If you wan buy am for road, make you buy am. If you no go buy am for road, no enter for yi house." Na all that. Yes, so make dem begin sensitize pikin dem. No, na all that. Yes. Make dem begin know. And you, second again, we the papa, make we try for make am teach pikin dem. You see some kind of dresses wey pikin dey wear am for here before, dey comot, dey go for road, you dey leave am, you dey see, you dey laugh. That means wetin you dey member? Yes. Eh? Sometimes this type of dressing dey cause, when some man don see some kind of pikin wear some kind of dressing, e must get am for head say the pikin know something. That one be clear so. Like this one na 11 years pikin. But if you see, you know say some 11 year pikin, some 11 year pikin, you fit see check say na 15 year pikin, but wey na 11 year pikin for the side of the skin and of type of dressing wey e wear am for yi skin. So mami dem and papa dem, time wey your pikin wear some kind thing, call yi back for house. But before say e go buy am bring am, e just wear am, hold the thing, better you burn am for inside. But make e know say you no like say make this kind of thing be. Okay, and another thing na say make dem begin know at any time place wey pikin dem dey be. Yes. And when you wan send pikin for sell, send yi for a particular place, know place wey e dey go sell. And the kind, and how e go deal with the customers. Now, I wan ask something. Some mami dem dey wey dem dey only look out some other pikin dem wey dem don bring am for dem. And when dem send dem for outside say make dem go sell, dem dey talk for dem say, if you no finish all that market, no turn back for house. Na very wrong thing that. E be very bad. And e be the same as you go come back now for village. Your pa talk say, show me thing wey your back, you don come back. Sometime I don go move 50,000 come give am for pa. Pa talk say, you dey go do your own na wetin? Wey I dey see the other pikin dem dey bring 100,000, million. This, e don send you say you go do wetin? That mean say you must do thing wey you no be suppose for do am. If you that mami, you dey talk for that pikin say you must go sell all that thing dem so, you know wetin? Because now so, if the boy call the pikin now talk say, wey sometime yi mami be don tell yi so, say I go buy all this thing, e dey forceful now for go for that boy so that make e buy the thing, make e come back for house be free. Meanwhile, if yi mami talk say 3 o'clock, if 3 o'clock reach wey you never even sell 1 franc, come you back with that thing. Yes. That one go be clear. So about 80% of the blame, according to me, Ambassador, e dey go na for parents dem for that pikin dem. Because most of that pikin dem be innocent, dem no know. But when e don be around 15, 16, na e go carry part of the blame. Then for parents carry part of the blame. All right, make we enter for Douala back. We show wuna face for the place wey me I fit talk say na headquarter for Douala here, na Bonanjo. When rain e fall, water for inside Bonanjo na other kind, and sabi say Bonanjo sef sef e go be one of the town dem wey I sabi say stranger dem go shidon when dem come for inside hotel dem, time wey man damba go happen for inside country. Bonanjo side dey, if you dey go for there wey rain dey fall, na for find your small canoe so that you fit enter. When motor left you, you paddle your canoe too, you enter for inside your office. Na the face that for Bonanjo when rain e dey fall bad for inside Douala here. And sabi say we dey talk all the one, plenty plenty problem wey dey dey. Maybe e go be na palava say gutter hole no dey dey and other small small thing dem wey e don make am sotey e dey so, people dem sef sef dem get for suffer. So people dem dey broke house or ngomna delegate, all the house dem dey broke, e dey chakara people dem, e dey wan open gutter hole dem for some side. But Bonanjo sef sef wey na capital for Douala, as wey me I dey call am, for seka say ngomna office dem dey dey. Bonanjo na big big shame, big big disgrace for people dem. When dem see am, e just dey like Avenue Kennedy for that side for Yaoundé. We never hear anything for Avenue Kennedy for now. Now, Oga Adamu, wuna face this for place wey people dem go come. Plenty of that people dem, dem go come for 2019. And sabi say 2019, ndamba no go be for February or January and February as wey e don ever be. Na June and July, the same this time. When the kind of thing dey happen wey all hotel dem dey for inside Bonanjo, you feel say e go show better face for Cameroon for outside? E be very bad and very disgraceful, Oga Ambassador. Douala and Yaoundé na eye for Cameroon. You don call Avenue Kennedy for Yaoundé. And na the same problem dey face am for there, dey face am for Bonanjo. Last time, just my quarter for Bonaloka, dem don try broke houses dem. Dem enlarge the gutter wey na fine work. But dem for start na for place like Bonanjo. We for dey, we dey na for back, na for back. We no, you no sure whether people dem ever enter. Dem no go ever come for place. But Bonanjo na place wey all man dey come for there. Dem go first start with Bonanjo. You no fit chop kernel wey you never crack am. If na say e be say dem go spoil some other house dem, make dem spoil am so that make dem fix the other one dem. Make the road fine, make the water get road. Make dem broke houses dem, make the water get road. So we dey beg na government delegate say make e try do something before the AFCON for the 2019. Dr. Ibrahim? Mr. Ambassador, I wan ask you question. Since 35 years, you fit tell me wetin wey the Cameroon don, that mean say dem don make am for the Cameroon be fine? Give me, answer me. 35 years, tell me wetin wey Me, I never get 35 years, so I no fit answer that question. So me, I dey 53 years today. Voilà, so na you get the sense. Instead, as e be be, e dey be na worse. Because you fit imagine say Bonanjo, wey you dey hear say Bonanjo, na place wey this kind of thing no for even happen for there. But if e happen now, Ambassador, say war don be for Douala or something, water don take all place, people go run go na for wusai, na for Bonanjo, eh? But if e happen now say na for Bonanjo, that mean say wuna go for wusai, eh? That mean say We go go down for Buea. That mean say, and you see say even if dem go say dem wan broke broke people their house, dem dey broke am, dem no do the work wey dem suppose for do am. See, even the one for Bonaloka, all that place wey dem don broke broke am, dem never even drain the gutter normally as dem begin for do am. If dem don talk as we don talk now so, yes, sometime tomorrow dem go bo, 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 broke house. Na all that dem don do the work. Because dem don give am for who? Dem don give for Comité Central for RDPC. You go hala yi, go hala yi, make e go Yaoundé. You see wetin wey dem go do am for you. Na all that the work don already finish. Na all that the work don finish, dem don do work. A man wey you come for field come do the report, you know say I be the Comité Central for RDPC. Go do am, go give different report. You go see whether you go shidon for that place do that report again. Na all that, na wetin that wey dey kill the country for here. Now, I be just dey put some points, say ndamba wey dey happen am for 2019, no be na January and February again, as wey e dey ever used to be, na June and July, and na the same kind time this wey rain dey fall for Douala. You feel say e go be, and most of all the hotel dem, people dem surely shidon dey na around that place. You no know Cameroon. E go so so be so. Even if dem come, you go see say that water bill so, dem no jam thing wey dem talk for dem. If dem like, dem enter for. We only beg the city council, say make the government try do something before. But the only thing wey I dey talk be na say, well, for me, Mr. Ambassador, if you talk for me say I be director for the company today, I see say I no fit be here, I go talk for you say, if you no gree wetin wey I go do, I go propose am for you say, Mr. Big Man, you say yes, I wan say make this thing be so. If you no accept am, I dey leave the work. But some other people dem dey wey even na wetin dem accept am for carry the bad name for nothing. Like this city council big man, na person wey e get head for do the work, but e get wisdom. Wonderful. Thing dem wey dey for yi back, e dey bring the program put am. Na who go gree? Make you, so that make dem know you tomorrow this thing. How wey you go do the work, you fine, dem know say you don do the work fine. So that make you go up this and that. No one day and half, dem mark X for there. Na so dem dey do am, eh? Na so e dey for dem. All right, so we go open with chapter for vote for get new Nkunkuma for country for 2018. 10 past 12, Elekam people dem for Thursday, dem no be lock dem eye, dem be so so dey wait the last people dem. Big man Eric Esuse Sesep, e be make with the tori people dem, na for dey wey e confirm for talk say dey so 28 people dem dey wey dem give their name dem, 22 dem get party, six dem go tanap wey dem no get party for their back. Inside that 28, we get two woman dem, ngondere dem for inside. We get Genevieve, wey sef put yi name, and Abiba Issa, wey na under UPC. And for the first time, we get name for man of God, Reverend, yi name na Prophet Frank, dem dey call yi na Franklin Afanwi Ndifor, wey e dey na for kingship. E be the first man of God for put yi name for inside chapter for get new Nkunkuma. So now so as we dey talk, commission wey dey look out all the book dem wey dem kam give am, dem start for work for Yaoundé for Friday. E mean say for number 8 day for August moon, dem go comot all the name dem for people dem wey dem get right for tanap if all their book dem dey complete. Now just for sabi say as wey the people dem dey prepare for their own side, many dem inside the week before even the last day be wan reach, country people dem, we get many dem for Anicet Ekane side wey dem be get their own dongament for Douala side here. Make we take wuna enter for many dem chapter for inside tori for this afternoon. Since we dey for inside palava for Elekam, we enter for many dem for enter for inside this other chapter. We take wuna go for many dem. We go for many dem for inside this palava for talk with other tori. So so for inside this palava for vote, sabi say many dem wey na Anicet Ekane sef sef, e be dey for inside this palava. Before the week e be wan finish, e talk say dem no go tanap for vote for get new president. But sabi say before now, many dem confusion be dey inside. You get Anicet Ekane wey e say be president for one side, you get another person, Dieudonné Yebga, wey e say too e too be president. So many dem for Anicet Ekane, e be talk say dem no go tanap for vote. Dem say dem go use the time for vote for see as wey dem fit talk for all Cameroon people dem, for see as wey dem fit make am make peace e enter for inside country. So for now, as we don talk for now, number 8 day for inside this moon, na yi wey we go sabi the name dem for people dem wey Elekam e go put am say dem all their thing dem be correct and dem get right for do am. Now MRC sef sef e be dey na another big big problem for inside the palava. Country people dem, sabi say Cameroon Renaissance Movement for Maurice Kamto, dem sef sef dem dey vex after wey big ngomna people dem, Cavayege Djibril, Mounouna Fotso and some other big minister dem, dem be stand up for see as wey dem dey burn their cargo dem for that side so for Far North. As we dey talk, Cameroon Renaissance Movement people dem, dem don already start plan for carry the palava go for court. Dem say dem get for give kasingo for Cavayege Djibril, Mounouna Fotso and the other ngomna people dem dey tanap for see as wey dem dey chakara their thing dem for Far North. Dem say terrorist law wey dem put am for this year, e talk about the palava, so dem dey wait for see the kind kasingo wey dem go give am for these people dem for seka the thing wey dem do am. So we go close chapter for politic this afternoon, country people dem. We close chapter for politic, we go turn back for here. Doctor, I go start now with you first. We go talk all thing general, all thing wey you don see am, we go talk am general for seka say we dey run now, we no want as make time pick we. So you don see election, 28 people, CMRO and many dem. Thank you, Ambassador. Na joke no, because for election for Cameroon, dem go with 28 people dem. Na, well, you know say when time dey reach, big man dey know yi own plan as e dey plan. The rest of that one dem wey you dey see am so, if we even ask dem say which Douala dey na for wusai, sometimes someone no even know. Ask am say Nkongsamba dey for wusai, sometimes e no even know. But e be na candidate for go put am as e be presidential candidate. Well, I no dey deny. Second again, for burn some other political party things, na already a crime. You no get any right for burn some other political party things, except na say na the militants of the party wey don resign for go yi for some other party, e come burn. And e no even be right say if you dey resign for the party, you wan go for the other party, you carry thing dem come burn am for before the other person. I no cut you short. We be see time wey for Yaoundé, we be get some people dem, dem be join SDF for Yaoundé. We see how the man comot, e see PDM clothes, e put am for down. For down, yes. Dem no put no fire for No, no put no fire. That one, you move am. By that time, you put am now for down for before the new person wey dey come say, I no still dey me for that place again. E no fine say make dem burn am. Normally, that people dem, law get for follow dem. For which e just dey like wey you burn Cameroon flag. You burn Cameroon, different no dey. You don burn Cameroon flag. No different no dey. Then go again, the other ones wey talk say e no stand. Well, you know say when you don reach for some year, you get for weigh your kilo. When you don weigh your kilo, hear say the kilo no be correct again, at least you get for follow your treatment for take am say why my kilo don be so. Na the reason that wey the other one be again. But I dey give advice for Cameroonians dem say any year dem dey ever do so, any year dem dey ever do, and the first people dem wey dem go come complain na so so dem. Why dem no fit join for be one go for this election? Dem want for be 100 for go the election. Now, you just for sabi say one of the person dem, Hilaire Kamga, wey be feel say all the opposition dem go join, tanap like one for go. E sef sef e no tanap for vote for seka that one, and e dey vex say law for Cameroon for chapter for vote today, e get plenty mago-mago for inside. Again, est-ce que na wetin dey for there wey e dey right? If you dey look na that one, you fit do wetin? No, nothing no dey for there wey e be right. All thing na mago-mago, all that thing na mago-mago. But I dey talk for that other one dem wey dem don give dem money, say make dem go put candidate. Make dem check their head fine. Make dem know say dem dey take na the country for back. Make dem look out fine. Na the only thing that I fit talk. Okay. Oga Adamu, yeah, Oga Ambassador. All the thing that we don talk am. Yeah, the first thing I say, I want to say we get a very bad system for we own system for make election for e be very bad. Why we no fit make am like America wey dem dey get only two candidates? The opposition like that, they are Democrats and the Republicans. Republican. Yes. Make we get the government and then the opposition. Make the opposition, how wey doctor don talk, make dem work together, make dem present a single candidate. So, and because for the past 35 years, the system wey dem dey use am for the country, the man wey be for up we know yi, e dey always win. Whether e win or e no win, na e go daso win. So the best thing na say make dem try for put one candidate as a opposition candidate. Yeah. And then make dem do too like President Alassane Ouattara for Côte d'Ivoire. E don tell dem say dem go hand over the election power for the young generation. You don old, you be almost 90 years. You dey find wetin again? You dey find wetin again? You want other young people. You no fit monopolize power. Like for America, we get Bill Clinton wey dem be over like yi. But after 8 years, e don leave am. Dem over like Barack Obama, but e don leave power. Why you wan stay for power for more than 40 years? You wan do wetin for that power? You don over go far away for South Africa. Nelson Mandela, dem be still like yi. You get Rwanda wey even their president, Paul Kagame. Paul Kagame be wan comot, na people dey beg, and e talk say if as wey e dey shidon, e no go shidon again next time. Wow. Ghana, Ghana don get better. You go come now, which one leave which one? Eh? But I no know why for own for the country e no fit happen so. Yes. I no know. So so shidon. So when dem go shidon, we don make say no president make e control again. And na wuna be first people dem for go shidon dey cry say country be bad. Come add one thing, Oga Ambassador. People dey talk say na only yi fit rule this country. Say na only yi fit rule the country. No person no be indispensable. If you no dey, some other person go take your place. So if you go down for chair, the man wey fit come, e fit do better than yi. Just as the man wey fit come too, e fit do worse than yi. But you get for dey try so dem go come get some person wey pass yi too. Now, yesterday for Friday for Yaoundé, we get 20 party dem wey dem don join. Dem say all dem, dem want am say make all their party put support for Nkunkuma for this thing. You feel say na disgrace or 20 party dem? For me, na curse wey dem dey curse theirself. No, na even say dem dey do na thing wey e get for be. Na that period wey dem dey feel say na only yi fit rule this country. Na only yi fit rule this country. No, dem no dey feel. You know say na people wey dem want something. No, na say people wey dem want say na only yi. You check say dem like yi. Dem no like yi. Dem want na thing wey e go go for inside their belle. And most of the parties because all dem now man dey find na say make dem nom yi say be minister. E no dey fight again na for the youth, for youngest generation for Cameroon. E no dey even fight na thing wey dey pass for the country, but e want na e own. Make dem nom yi tomorrow minister. Because if we see say we don go join like some other chief dem, like some other people dem, you wan say motion de support, say the man get for be so, motion de support. I dey ask that question say na real Cameroonian dem that wey dem dey sidon dey write that thing? Why dem no fit ask question by themselves? All right, I wan say big thank you for joining for this side. Just for sabi say today na last but one day wey we dey so so join with the other people dem. We sabi say Catholic, dem dey start next week, but sabi say Presbyterian Church, their own palava for pray for peace for Cameroon, e go end for Sunday, and for Sunday, according to tori wey enter for we ear, dem go do na general contribute for helep people dem wey dem don run comot for different different side dem for seka problem for Northwest and Southwest. So today na one be last day for that their prayer dem. Today e go be, and tomorrow e go finish. Big thank you for you, Oga Adamu, for your time. Yo, thank you, Oga Ambassador. Thank you very much. And I thank all people wey dem don watch Equinoxe. Make dem continue for watch Equinoxe. All right, Dr. Ibrahim, thank you plenty. You comot right for yi dey here for meet up with we for this side. Well, thank you very much, Mr. Ambassador. Thank the director for Equinoxe wey dey do this, wey don give you this opportunity so that make all world dey hear wetin wey dey pass. And I dey throway salute for all. I no fit forget my contribute Bangolan people dem wey dem dey all over, wey dem dey for prison, wey dem dey for outside, and all Cameroonian dem wey dem dey all over. I say, well, make we pray for peace for the country. All the man dem, all pastor dem, all reverend dem, I dey beg hand for dem say make dem join hold one hand. Even if e bad like wetin, that prayer e must enter for inside here. No be na for nothing wey man dey marry two woman, say if the one e no get lucky, the other one go bring lucky. So if all that prayer dem come join, so at least something must be for inside the country. All right. So country people dem, na so we see number 21 day inside 7 moon 2018 Pidgin News Debate. Wuna fit look am for 8:30 for Sunday morning time. For Ambassador sef sef e go turn back with other tori dem for Monday for same time. Make wuna hold am tight. Bush wey dem go meet other pikin wey dem pikin e no be even for waka. Place wey e see tanap so, na for there wey dem see. And as wey dem see one time, lucky say dem catch even that boy wey e do that work. As wey we dey talk, Eseka gendarmerie people dem sef sef dey take the boy, take yi go for gendarme place. So na for there now so wey e shidon, e dey drink yi small cold water garri for that side. Now we go turn back for ask na the young boy that wey e do that work, wey we just dey show yi face, yi face just pass, wey we see am so now. Dr. Ibrahim, as wey you dey see that boy face, na the boy that wey e chop that pikin. So yeah, now we wan ask, now we go try for talk small. I no sabi, you feel say holiday time na time for send pikin dem for go make business for road? Small small pikin dem sef, even as wey the pikin don get sense, you feel say na time wey you need for send the pikin dem for outside for go sell something, go do the one, go do the one? Well, Mr. Ambassador, I be sure say no na only for holiday, because the one wey be pass for this year, e no be too far. For Fameux Suisse, e be even be some pikin wey, the one even big. I fit even talk say the one big. For some Tukuri woman yi pikin, wey na girl pikin, some boy too, like that age, e be hold that pikin do the same one and the same thing. But I no fit even talk na say during holiday times wey all this thing dey pass, e dey pass all the time. But I only give advice and I only blame mami pikin dem, because pa dey always comot go, e dey find am for mean dem for there. Make dem begin take care for their pikin very seriously. Then begin hold ear for girls pikin dem, tell am say if you dey go outside, some man call you say come we go so so place, no go. If you just see say the man dey force you some kind, if you see any kind big man, cry hold yi clothes say the man wan take me for some place. Eh? So one wey we dey be so, because when I dey see age for the one so, look the distance wey the pikin don go for ride for inside bush with the boy. If no be be say the girl be really like am for go with the boy. Na 11 year pikin, e like am. For me, I dey see like say e be dey innocent and e be wan sell yi market. No, but if e wan sell yi market, dey take dey go with am ride for inside bush, e dey gree? Ah, if you wan sell, if the boy promise say wan buy all thing, e no be put that thing for yi head. No, but e no put, at least e get for know for yi head say the distance already, the place wey e dey go now so, no matter why, ask am for the person say if you no buy for here. Na the reason that why I talk say mami pikin dem get for give advice for their pikin when dem dey go out too for go sell. Say if you person call you say come, we go for inside my house, talk for yi say no, if you no want for buy for here, leave me, I go me. Than for talk say come, wuna dey go for inside bush like say wuna dey go hunting. See the distance for inside bush. Now, you the pikin, you go. We no sabi wetin wey that boy be talk for the girl for tell say maybe e be get friend dem wey dey work for some side wey e need for buy other thing. We no sabi. Well, but Well, of course, wetin wey dey fit be na true, but the only thing na work for law that wey dem go get for applicate am now. Dem get for show for that boy, and na so e be still happen for some time. And wey e dey ever be so, dem still leave dem, and dem still dey continue all those kind of thing. You find say make dem applicate law now for that boy wey the thing wey e don make am for that girl, make e know say make some other one, no na only for the boy, make some other one dem wey dem dey for behind, make dem know say if dem do so next time, na so e get for happen for dem. Oga Adamu? Yes, Oga Ambassador, you don ask some question. Say na only for holiday wey dem get for send pikin dem outside dem go sell. Na a very difficult situation this wey we dey pass through for this country. You know, we no be at the same level. Some people dem be poor, some one dem be very poor. Some one dem dey wey na woman wey don lost yi husband. Na only na that pikin dem dey struggle for get thing wey dem fit chop. And e no get any choice. E be force for send that pikin dem make dem go sell. But na just see how wey doctor don talk. Make dem sensitize that pikin dem. Make dem advise dem. Make dem tell dem disadvantages. Make dem no go sell for inside man yi house. I get my 12-year-old daughter. I dey pass for road some day. I tell you, I just see inside man yi parlour. I say, "That parlour be very large here." E say, "Papa, you no know how large that parlour dey until you don enter for inside." I say, "So you don enter for that parlour?" So that day I be go for go sell my foulere. E call me. That some boy so call me buy am for inside. I say, "Okay, as from today, you no go still sell that foulere again. And no ever enter man yi house for sell foulere. If you wan buy am for road, make buy am. If you no go buy am for road, no enter for yi house." Na all that. Yes, so make dem begin sensitize pikin dem. No, na all that. Yes. Make dem begin know. And you, second again, we the papa, make we try for make am teach pikin dem. You see some kind of dresses wey pikin dey wear am for here before, dey comot, dey go for road, you dey leave am, you dey see, dey laugh. That mean wetin you dey member? Yes. Eh? Sometimes this type of dressing dey cause, when some man don see some kind of pikin wear some kind of dressing, e must get am for head say the pikin know something. That one be clear so. Like the one na 11 years pikin. But if you see, you know say some 11 year pikin, some 11 year pikin, you fit see check say na 15 year pikin, but wey na 11 year pikin for the size of the skin and of type of dressing wey e wear am for yi skin. So mami dem and papa dem, time wey your pikin wear some kind thing, call yi back for house. But before say e go buy am bring am, e just wear am, hold the thing, better you burn am for inside. But make e know say you no like say make this kind of thing be. Okay, and another thing na say make dem begin know at any time place wey pikin dem dey be. Yes. And when you wan send pikin for sell, send yi for a particular place, know place wey e dey go sell. And the kind, and how e go deal with the customers. Now, I wan ask something. Some mami dem dey wey dem dey only look out some other pikin dem wey dem don bring am for dem. And when dem send dem for outside say make dem go sell, dem dey talk for dem say if you no finish all that market, no turn back for house. Na very wrong thing that. E be very bad. And e be the same as you go come back now for village. Your pa talk say, "Show me thing wey your bag," you don come back. Sometime I don comot 50,000 come give am for pa. Pa talk say, "You dey go do your own na wetin? Wey I dey see the other pikin dem dey bring 100,000, million. This, e don send you say you go do wetin?" That mean say you must do thing wey you no be suppose for do am. Forget money. If you that mami, you dey talk for that pikin say you must go sell all that thing dem so, you know wetin? Because now so, if the boy call the pikin now talk say, wey sometime yi mami be don tell yi so, say I go buy all this thing, e dey forceful now for go for that boy so that make e buy the thing, make e come back for house be free. Meanwhile, if yi mami talk say 3 o'clock, if 3 o'clock reach wey you never even sell 1 franc, come you back with that thing. Yes. That one go be clear. So about 80% of the blame, according to me, Ambassador, e dey go na for parents dem for that pikin dem. Because most of that pikin dem be innocent, dem no know. But when girl don be around We glad plenty for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Pidgin News Debate for Saturday, number many day, number 21 day for inside number 7 moon. For inside tori for this afternoon, we go turn back for thing dem wey happen for inside the week. Sabi say week wey just finish, we be get accident dem wey dem be pass for we road. We go talk chapter too for sick for cholera wey dem talk say e don enter too for Douala, even as wey plenty people dem dey sort of deny say e never pass. But we go talk chapter for dirty wey e dey for Douala, and na so too we go take wuna, we go talk chapter for election. Sabi say na inside the week sef wey we just finish, wey last people dem for go give their name dem, dey give their name for chapter for vote. We dey so so talk, at least 28 people dem dey wey dem be give dem their name dem for vote for inside we country. Inside that 28 name dem, 22 dem get party dem wey dem go be for their back, six dem get people dem wey na dem sef sef dem go turn up. E mean say dem no get party. And sabi say inside the list, we get two woman dem and one man of God. For the first time, man of God dey enter for inside chapter for get new person for inside we country. All the tori dem so, we go put am with other small small tori dem wey wuna go discover. Sabi say for Pidgin News Debate for Saturday, na time wey we don leave am say make wuna sef sef for outside join we, we talk am. No be na only Ambassador sef sef go knack the tori. For seka that one, we stranger dem for this afternoon, Dr. Ibrahim, Good afternoon for you, and I wan say thank you plenty. You comot na right for that side for Edea for come meet up we for this side for Douala. Thank you very much, Mr. Ambassador. You're welcome. All right. Another person wey we bring yi this afternoon na Oga Adamu. Me, I go call yi na Adamu. Yi name na Adamu Hashimu. Oga Adamu, good afternoon, and thank you for your time. Thank you, Oga Ambassador. Thank you too for inviting me. All right, I sabi say you like teacher, plenty result dem, dem don already comot for exam dem, right? And how you see the result dem for, like teacher eye, how you see the result? Yeah, at least this year the result be very good. At least the common entrance be good, first school leaving too be very good. But we still dey wait na GCE now. All right, but we sabi say week wey just pass, GCE probatoire technique result e be comot. Yes. GCE probatoire technique, I dey so so insist because some people dem dey hear tori plenty. Dem go talk small time say ambassador don talk say GCE don comot. GCE never comot. Na probatoire wey na so so GCE dey look at am, result be comot the week wey just finish. Now, make we enter for tori for this afternoon. We go take wuna first. We talk palava for accident, country people dem. First one na this accident wey be happen for that side for entrance for Bangangté, country people dem. This accident wey happen for place wey dem call am say Bangangté, na motor wey e carry cement, e tumble side as wey e be dey enter for inside Bangangté, country people dem. According to the tori wey e enter for we ear, wey we people dem for Bangangté dem talk am, dem say the motor, man wey be dey drive motor, e brakes, e craze, and e be dey go down for hill. Na for seka that one wey e sef sef e find the motor and the cement wey e be wan go give am for business people dem for that side of Bangangté for make their business on top. Na for there wey the cement sef sef e throway, motor sef sef e throway. And for the accident, dem be dey dem three wey dem be shidon for inside that motor. One person dey wey e comot, e no be get plenty cut dem for yi skin, but one other person dey wey e die for seka this accident wey happen. Another person too dey wey e dey for hospital, wey e sef sef e be hear bad for seka this accident. Sabi say the one wey no be get cut, we be go meet up yi for hospital for that side so for Bangangté District Hospital. Na so too the person too wey die, e be shidon for inside place wey dem dey call am say wetin, Bangangté District Mortuary. Na for there wey dem go put yi for this palava. Another accident wey we go talk this afternoon, we go join all the two accident dem, we talk am one time. Na this other accident wey happen for road for Yaoundé. Na for some place wey dem dey call am say Tikong. Yes, na for there for Tikong. Na some of the people dem that wey dem be get wound. This place e dey na for inside Mbankomo subdivision for Mefou and Afamba division for Centre Region. Na for there wey dey so motor for Guarantee, according to report wey Minister for Transport e comot am, the motor first, driver man e be dey run with plenty speed wey road e dey kenekene. Na for there wey the motor sef sef e tumble side e fall. The report for minister talk say na one person e die, even as wey other people dem be don dey report say na five people dem dey die. Inside that so so report for minister for Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe, e talk say two people dem dey wey dem get wound. And sabi say minister, after wey this accident happen, e be go back, e be go for Tikong, for that side so for Mbalmayo, for go see wetin wey happen. And e blame the accident too na for the wowo state for motor wey e be dey carry people dem. And e dey talk say make people dem sef sef dem dey look out their motor dem before dem send am for road. So according to report for minister wey we give wuna, one person e die and two people dem, dem get wound. Now, Oga Ibrahim, na our road dem, when we see all the thing dem dey happen, all the accident wey don happen, apart from the Guarantee own, dem try for tell we, Guarantee own, dem dey tell we say na mistake for driver wey e be dey run with plenty speed, road e dey kenekene, and motor sef sef no be dey for better condition. No blame e no dey say the road e be wowo. Now, when we hear all the accident dem, that one for Bangangté, brakes, you feel say we sef sef wey we get motor dem, we dey really look out we sef? Thank you very much, Ambassador. Wetin wey I fit talk start from that accident for Bangangté. You know say first of motor dem dey travel go Yaoundé, we never ever see side wey the kind of motor dem dey turn up. Then some person come look under for look other things, say for see whether the motor dey fine, motor no dey fine. The highest thing na say dem check identity card. Yes. Na all that. Then if small thing dey, dem don pass dem. Na all that. No, if I fit add, Ambassador, na say make dem try bring somebody too wey like a mechanic wey fit be involved for that one, because that one no be their own field. Really, at least make dem involve somebody wey know about the technical side of the motor. But normally, that one wey you just don talk now say dem dey ever control visite technique. Motor dem get for pass for there make dem check dem, no? Na normal thing say all this company dem, dem get for begin check all their motor all the times before dem travel. Really. Because if you even dey see the route for the guarantee, e be, or no, the route of that truck wey fall for Bangangté, e be like say the tyre be don already start sef dey tear tear, dey tear tear, dey tear tear for road. All right, we go left accident, we go take wuna talk palava for dirty for inside Douala here. Na thing wey e dey like say e no go fit for finish so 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 quick as we sabi. Dirty for inside Douala na other kind. We be enter for inside which place, we be turn turn for inside Douala here for tell wuna say the dirty e don too much plenty. And for this side for Douala, for seka the dirty, country people dem, for that side for Yabong 3, rain wey e fall, water rain, e no be fit for find the road for go. E make business people dem sef sef dem be get for shidon na for inside water for make business. Dirty sef sef don full up for corner road sotey when rain sef sef e troway for ground, man e no fit enter sef for yi own side wey e want for fit for go. And people dem dey blame say for seka the kind careless careless way wey dem dey troway dirty, na for seka why that wey water rain sef sef e no dey fit for enter for yi normal road. And sabi say dirty sef sef wey we dey talk am, since this week wey we start, according to wetin wey doctor dem for Douala dem don dey talk, at least six case dem for people dem with cholera, dem don notice dem for Douala side here, and all the one dem so for seka the dirty dem wey e dey. Now na thing wey we don dey talk all time, na thing wey we dey talk am all time. And this sick now too wey e don come enter, sabi say dem be first talk am na for Garoua or Maroua side. E comot for Maroua, e enter Yaoundé, Yaoundé e don come Douala. Which side e go go, man e no sabi. Now, Oga Adamu, chapter for dirty for Douala, I sabi say side wey you comot, you don meet up plenty plenty for road before you come. No, na true, Ambassador. This thing for dirty, as the last 1 or 2 years now, the thing don begin spoil, dey go now from bad to worse. Like the past 5, 10 years, I think Douala no be dirty so. So no know thing wey dey happen with this, the Douala City Council. Na you feel say na Douala City Council get the problem, or na say na people dem sef sef, the company dey wey dey get for carry the dirty? You feel say the company sef sef hand dem don tight? Yeah, the company no dey do the work how wey dey do am first time. I no know whether na say dem no dey pay dem well or dem get problem with the people wey dey suppose for pay dem, we no know. But na say dem no dey do their work fine. When you pass for Douala, for almost all quarters now, you dey see heap of dirty. E dey all side, so we dey wonder whether na wetin dey happen. And then we too, our own attitude too be very bad. The way we dey come dump the dirty too, we dey come put am, dey come cover road, cover water road. When rain fall, water no dey get way for pass, and then e dey go enter for people their houses dem too. So make council or na urban council, City council. City council, make dem look that other people, that company too wey dey carry dirty, make dem see wetin be the problem, make dem solve am. Dr. Ibrahim, you feel say some mago mago dey for inside the palava? Ambassador, I no know whether you get, if we get image for Bangoulai, you for look am, you for know say Bangoulai even be more than better this Douala wey we dey talk. And then wetin wey Mr. Adamu don just talk, seeing as government delegate be don come over for this post, I don discover am say na so edge for dirty dey come up for Douala here. We no fit blame the company no one day and half. If I come for this Equinoxe for here today, I no blame Ambassador say e no dey work fine. I go blame na the director wey get this company. Because na yi get the power. When e don see thing wey e no dey waka fine, e get for ask am for Ambassador say, why this e no dey waka fine? If that execam dem no dey work fine, that mean say na the city council dem no dey work fine. Na dem get for comot ask question for the director for that company say, why wuna no dey carry this dirty? Then second again, dem get for throway dirty anyhow? Because if na so that thing dey flop, you want say make dem throway dirty for outside? Make man pack am for yi house, eh? And even God dey, if God no for even dey sef, that cholera wey we dey talk so, e for even finish Douala. See dirty. I wan pass for that side for Nyara for dey so, e don flop so come for road. We dey for inside motor, any man dey hold na yi nose. For inside Douala wey we dey hear say Douala. But in those days time wey we dey hear say man dey go Douala, e be like say you dey go na for heaven. But today when you talk say you dey go Douala, e just be like say any man just dey say, "Ish, na mosquito this, na dirty this, na all thing this." See that leaf dem wey dem come sell am. See place wey dem keep am. If man buy am now, e go cook am. You know the kind sick wey e go carry am, and all na chop dem this. See place dem wey dem dey sell all that chop dem. Est-ce que na fine work that? If I no know why this we city council dem dey shidon so for inside their house, dey see wetin wey dey pass for inside this Douala. If dem no dey even waka, wey dem get motor for waka see this thing, make dem look Equinoxe. Make dem always give something for wuna because wuna dey do a better work. Because if wuna no be even dey do the work so, sometimes dem go talk say dem no dey see am, dem no get that time for waka. But for inside, make dem begin look Ekeno, see wetin wey dey pass for inside this city. Na bad work that. Na the reason that wey some other people want for really take the country for change, make all this thing make change one time. Now, inside this palava for dirty, I wan just ask wuna some one small question. We dey talk this palava seka lucky say you sef you get small sense for inside the doctor work. You feel say na this dirty dem sef sef wey dey help we so for sick, the cholera wey we dey hear, dem dey tell we say na, well, plenty people dem sabi say na dirty water. You feel say dirty sef sef e get big role for play for this sick? E get plenty. When you look am inside, the dirty water, e dey cause plenty thing. Either e dey cause typhoid. For dirty water, e dey cause typhoid. Dirty too dey cause the cholera. Dirty too dey cause mosquito. As you see the dirty so, plenty thing dem sef. No, na only one thing as I don count am for, na just a few one dem that wey I don count am for you. Now, man Ndamba dey come, Prime Minister, e dey turn turn for Douala Saturday. Now, all the dirty dem so, e dey like say that one no even be anything interest for dem. That one na their pillow for sleep. E no mean no nothing for dem. I no know whether as the wuna image, man Ndamba dem dey see am, because I be sure say if dem dey see am, I no know wey dem dey talk, because if na say na Prime Minister dey come, you go see say dem go come the very day carry am. So sometimes dem no even carry am, because as e go pass yi one go yi for Bonanjo, after e go see that star go yi back, you go see say e go see wetin for there. E go go yi back, dem go talk say all thing be correct. Dem go talk say, but you no be hear say Koncho community be talk say zero more, but wey people don die. You no know how the country be. All right, so we go enter for another tori. We go take wuna go for that side. So for Bangangté, cold house, na place wey dem dey keep die people dem. Week 2 wey finish, na palava for confusion for die body. Dem be only get for go dig some mami die body wey dem dey call yi say Ngassam Rosette for that side. So for Bangangté, for village wey dem call am say Fetap, under Bangangté, wey different family too be don come find the mami die body for mortuary. Dem no see am. According to tori wey hospital people dem talk, dem say na some other family come carry am, and na for seka say dem confuse the two die body dem. So Mami Rosette, wey dem be don bury am for number 7 day for the moon, dem be be forced for go comot the die body for inside hole 6 feet wey dem be don put yi, come give am now for yi true true family. Then the other family too, e carry yi own die body, e go bury am. So na the confusion that wey e happen for that side for Bangangté cold house. Na for this week wey we just finish am. So dem dig mami die body, move am, then dem bury yi back again for that side. Now, Oga Adamu, you feel say this kind time we still so so get for get the kind of problem dem wey dem dey confuse die body? No, I be very surprised. For this time. No, I be very surprised, Oga Ambassador. We suppose for get a very good method for identify things dem. We get all type of, we don develop over this time. We get sellotape wey we fit write something, sellotape on top something. We get thing wey we fit sew am. We get anything. We get this clipping stapler, the machine. You fit write something, stapler on top, like bedsheet. You wrap the die body dey and write the name. We get this bull markers and so on. So I be very surprised say e dey happen for 2018 for Cameroon. So now you feel say that doctor dem sef sef dem get blame for the thing, say dem no dey look out. No, dem get blame. All man wey dey work for the hospital, from the how we talk, we dey start from the hierarchy. The director for the hospital, e for tell dem say na so wuna for make am for mortuary, na so wuna do am for all sections. Dem get for control very well. Tell dem thing wey dem suppose for do, and then the mortuary attendant too, na yi suppose for know all that one very well, for tell dem thing wey e suppose for do. Say na when you wan come, e dey write number for the corpse and then give you number too, you hold am. When you wan come back, you present the number and then dem take the other number give you. Okay. Yeah, I feel say all man carry the blame for there. All right. Dr. Ibrahim? Yes, you no fit over blame dem because we dey blame dem because that people wey dey work for mortuary dey pass their time for drink. Because when die body come, if we see the way wey dem dey make am, for last how many years today, we be lost some brother wey be dey work for Penja, for Mbanga dey. When e be die, e be remain small, we for still confuse. The only thing wey be help we be na say I be mark yi say yi finger be cut. Na time wey dem don move the die body now, dem wan give we different one. I talk say no, this man e be so, yi finger be cut. We wan go control, we already see say the one wey dem wan give am for yi no be be na yi. But meanwhile for hospital, dem get, as my brother don talk, dem get for write am even for the man yi skin. No talk even for the bedsheet. Talk say you fit write for the bedsheet, cancel. For the man yi skin, you fit write am. Day wey dem wan come now, so dem move am. But that people for mortuary, dem no even permit wuna. You no dey see time wuna wan go put die body for inside mortuary. Dem dey hala, bo, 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 all this and that wey no be na so work get for be. We get for still bring the director of the hospital. Make e call that the workers dem for mortuary, talk say when die body don come, wuna take time, wuna identify, write everything wey the family person wey don come put the die body, make e come stand. Dem write give yi the paper, the number. say number this this this. So dem look some paper, clip am for yi bedsheet. When e don come for the day now for move the dead body, e just move na the receipt wey e don get. Dem just look na yi number, dem move am, e no be hard. But when the one dey come, dem just make anyhow, make am. Na the reason that wey dey make you dey see dem dey confuse so. Wey e no be good, wey dem don already go bury some man, dem move am again. This thing don be now na some habit, because all the time, some one be be for a day or so, dem move am go with am right for Bafut, dem go bury am. And wey the dead body too be get for go na for some side wey dem call am say Njoglobe. Dem be get for go now, go move down for Bafut, bring am back, move down for Njoglobe, go with am for Bamenda. You see all those confusion. So for the end for the day, all man get blame. All man get blame. And you fit say which kind of casting dem fit go give am for the kind day, because the one na big big confusion and na disgrace. No, na big disgrace, but na government get for all complaint go na for government, because na e get for do the work better. E get all that times for get all that small paper dem or get that plaque. When man don die, e get for teach that yi people dem wey dem dey work. No be na say how wey you be my small brother, be big man for the hospital, come begin work for there, but wey you no know the work. Make you bring person wey e know the work, put am for there. When person don die, dem take the number with the receipt, tie am for yi skin or tie am for yi hand. When you just bring the receipt, dem know say na so so receipt number this, dem move the dead body give you. This confusion go finish. Okay, we go take wuna go for another tori wey e be shock we, e be make all we hear bad for the week. Na some small pikin for that side so for Eseka side wey this one e happen. Pikin for 11 years wey some other boy e enter chop e soya. According to tori wey enter for we ear for Eseka side, this pikin wey get 11 year, e be dey make business for holiday time, e be dey sell foleri before another boy e see the pikin, e call e, talk for e say e wan buy e foleri. Na so e carry e enter for bush, e go chop this pikin e soya, sotey e be wan almost finish with e. Na this man so e see the pikin na for inside. For we no get road. Na the first thing that wey dey. Second again, the business people dem too, dem no dey even give times for the driver dem say make dem rest. Tiredness too, e dey count for inside too. Number 3 be say overload. And we get wetin wey dem call say péage. And toll gate. Toll gate. When e dey come reach for there now, stop na toll gate wey dem dey go on top, wey motor dey come on top. Speed brake. Speed, no, na speed brake. You mean place wey dem dey weigh Wey dem weigh the motor for see the weight of the load. How many wey driver don, whether e be correspondent say motor fit go. As we get am for weigh station, we get am for there. And when e come reach for there, time wey dem don go give their thing, no be dem dey pass. Dem check that one for know whether na risk, na life for people wey dem dey leave am so, say make dem go die. Because if I dey see this kind of accident so, you look the load wey the motor don carry am, you see say e don already pass the number of load wey e be get for carry am. Number second be say, the driver too, if you look am fine, that mean say the driver be over tire. And when driver talk say e over tire, one year, hear say dem go give misappear, wey e no be good. Na the reason that wey you dey see all this accident. Then go for the one from Mbankomo. The one from Mbankomo, no be na for talk again, na bad road. No be na say either the motor be speed or all this and that. And then I get confidence for this we Minister of Transport, because na person wey dey really work very seriously. Na time wey e be dey for basic education or secondary. You see how all thing be change. After wey dem be so, dem don send na for transport. I get confidence for yi because if e be na some different minister give the report, I for talk say na lie. But this one, if e don give the report, e no go make second e go down for field. And na some person wey dey work very good. E fine say when person work fine, dem congratulate yi say that man e work fine. Just immediately as the accident be happen, e be just dey for there. Yeah, so we congratulate you, and we congratulate Minister Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe. But sabi say the other accident wey be happen for that side for Bafia, for inside, e so so for Yaoundé, wey 31 people dey die. Sotey now, we never hear say some person don visit the place. Well, sometimes that one wan be na true. You know say e no fit be good for all thing, but e no fit be good for all thing. E no fit be na 100% for good. At least sometimes that one be wey e be dey for some mission for some other place. E no be na say I like yi, but the way e dey work. But I appreciate the way wey e dey work. But this accident for Garanti na bad road. The road from Yaoundé to Douala na road wey when you dey enter for inside motor, you go reach for inside your house, you say, "Papa God wey dey for up," you talk say, "Alhamdulillah." Na mean say God dey. Because that particular road, when you dey for inside, you wan enter inside motor, leave your testimony one time for inside your house before you comot, because na road wey when you come reach go back, that mean say you talk say, "Alhamdulillah." So na very bad road. I no know wetin wey government dey work. Anytime dem talk say all this and that, money dey enter. For take the money work road for there, e better make dem take the road money go open their account for there for one man country, begin pack the money, open bulb, make bulb begin hot money for nothing. Wey if dem be take am come fix we road for there, e for be fine. All right, Oga Adamu, yes. These two accident dem wey dey happen, if we get for go through through inside the accident, look inside well, dem dey blame all the accident na on top we sef sef. E mean say ngomna no get blame. One dey talk say na brakes for motor. Other one, dem dey try for tell we say na for seka motor wey be dey overrun plenty and wetin again, motor too e no be dey for correct stage. Now, report wey minister comot am, you be hear, you feel say the minister e give na the better report, even as wey tori newspaper dem be give their own say na five people dey die. Okay, you know say for this country, dem dey always get reason. Dem dey always get reason for anything wey happen. But if you look the accident for the west, na for Bangangté. Bangangté accident, dem say na brakes. But dem get this thing wey dem call am say visite technique. Na government install am. People dem wey dey work for look the state of the cars, dem no dey do their work well too. So we blame ourselves too for say we no keep we motor for good state. Then we blame the people dem too wey dey suppose for control the motor dem too. Then the one for Banco motor, we say our road, no? Road be very bad, and then probably too the driver too will be tired. So na my own point dem. No, but report for minister, e no talk whether driver tire. Report for minister dey show say, according to minister, e say driver be dey run with plenty speed. And that day too, rain e be fall plenty, so the road be dey kene kene. Na why that the thing fall, and the motor too no be dey for correct condition before e dey waka. Na the minister e report that one, I dey just put am for the way e talk am for Pidgin. So according to the minister, for me, Mr. Ambassador, I fit talk say for minister yi report, na two things. E mean no talk say rain be dey fall. Rain dey fall wey pass that one, but motor dey go, dem no make accident. Then second again, e dey fall more than that one, but road dey kene kene, motor no dey make accident. But why na only Garanti that day e make accident? E mean na say the road no fine. Make e no keep that one. Make e talk that one true. I know say e dey ever talk thing wey be correct, but make e talk that one true say if you look fine fine, see that hole dem for that road, you go see am say sometimes the motor be dey dodge that road hole because as rain too be dey fall, e wan dodge hole for go other side wey na the main road that wey no hole no get for be for inside that, for the road wey we dey there. Na the highest bad road this for Cameroon. The Yaoundé road Douala na the highest bad road wey dey for the Cameroon, and wey na the road that wey e for be na come and see. So make e no go talk say either rain be dey fall heavily, the road be dey kere kere, or motor too. Well, motor be too be get problem, but why dem no be hold the motor? Gendarme dem dey for road, routier dem dey for road. How dem dey call that one? People dem for visite technique. Road safety. Road safety. All dem be dey for road. That mean say dem no be see that motor. And na the thing that we dey talk say this country, that mean say dem don big for wetin wey dem call am say corruption. No, the problem na say dem no even get time for check other things. Other people dem dey so dem no know about the technical part of the motor. Dem dey just control na motor wey dey pass. But the place dey wey dem dey go control motor yi state, whether e be correct technically. I think I wan talk. But since, make we talk small, since wey me sef sef I don dey enter